Remember the Sabbath to keep it holy. Selamat pagi enggau selamat Hari Sabat. Sabat tu iya nya Sabat pertama dalam kuarter ketiga taun 2021. Begulai enggau aku Molly deka ngiringka acara kebaktian online kitai sehari tu. Maya tu kitai deka nyerahka program tu ngagai pengiring pantun puji. Maya tu kitai deka ningaka berita misyen ti deka dibacha She-Ann Semili. Pelajar Sekula Sabat kitai pagi tu deka dibai Pastor Semili Tajau. Sepanjai jalai Yesus ngiring aku enda agi tesat. Aku arap pengasih Iya ngibun aku enggau selamat. Damai enggau pengelantang serega aku arap meh kaya. Aku nemu penghujungku, Yesus mengatur semua. Aku nemu penghujungku, Yesus mengatur semua. Sepanjai jalai Yesus ngiring Ngelurus pejalaiku, Nyaup aku ngelaban dosa, Beri roti ngidup kaku. Taja pen aku nyau lelak, Aus pen nyawa aku. Ari batu bisi pansut ai penghirup ke chiru. Ari batu bisi pansut ai penghidup ke chiru. Sepanjai jalai Yesus ngiring besai amat sayau Iya. Ka meri ka ku rumah manah enggau Apai di serga. Lebuh aku angkat baru hidup meruan enggau Iya. Tu meh nyanyi aku selalu muji Yesus belama iya. Tu meh nyanyi aku selalu muji Yesus belama iya. Selamat Hari Sabat ngagai semua kita. Batang berita misyen kitai Sabat tu iya nya Gaga Ulih Pulai Ke Rumah. Adventist Mission numpuka cherita Adrian ungkup berita misyen nembiak mit ba kuarter kedua taun 2018. Iya baru tembu gred 12 ba sekula Seventh-day Adventist Indian School, siti sekula misyen ungkup bala orang asal menua Amerika iya nya bagi menua Arizona. Adrian enda nemu apai enggau indai iya suah ngirup ai bisa. Lebuh iya berumur tujuh taun, menyadi tuai iya ti lelaki ngajar iya ngirup sereta makai dadah. Adrian nadai ngasaika penyalah dalam idup iya lebuh ngereja pengawa nya. Lalu iya mega enggai diau ba menua Holbrook lebuh iya udah manggai gred tiga ba sekula. Tang, iya belajar mayuh pekara baru ba sekula nya. Nyengkaum iya belajar beguna bendar perlu mandi sereta nuchi baju enggau beresi. Iya badu ngirup ai bisa sereta mega badu makai dadah. Iya ngasaika bemain bola tampar ba endur gym ulih nyaup iya regas ari penusah ke datai dalam pengidup. Lebuh iya datai ba gred ketujuh di sekula nya, iya belajarka Bup Kudus enggau pastor lalu iya nyerahka idup ngagai Jesus. Pekara ti nyadi sepengudah Adrian nembu gred 12 ba sekula. Tu cherita ti ditulis ari tulis iya empu. Aku tembu belajar ba Holbrook Indian School ba taun 2018. Tuhan nyaup aku ngelengkaka dadah sereta ai bisa lalu mandangka tuju ti bendar dalam pengidup aku. Nitihka singkang siku ari nya, aku aku mutuska ti deka nyadi engineer. Aku neruska sekula ba Union College, siti sekula Adventist ba Nebraska, lalu neruska pejalai nyadi nembiak sekula ba kolej nya. Semua orang ba kolej nya manah sereta ka bekaban. Orang ke enda dikelala pen bisi nyapa. Aku bisi kaban ba dalam kelas choir sereta lebuh besukan. Aku mega dibai belajarka Bup Kudus enggau bala pelajar teologi, belajar nyadi pastor, lalu aku rinduka program sembiang ti dibai kolej nya, nyengkaum program muka Sabat lemai Jumaat. Semua bejalai enggau manah nyentukka aku baru nemu kos belajar ti patut dibayar aku. Aku ambis penemu. Lebuh aku nerima bil yuran sekula, aku tekenyit. Ba taun baru, aku mutus ati deka sekula ba Navajo Reservation. Sepengudah aku mansik nengah online, sekula teknikal ba New Mexico bisi program engineer ti manah. Aku bisi ati ka kin sereta enda ngerunding mar bayar sekula ba kolej Kristian. Sepengudah aku datai dia, aku nadai tetemuka pelajar Kristian ti ulih enggau aku begaul. Penguji ngasuh ngirup ai bisa sereta makai dadah balat amat nyeruga idup. Aku ulih nyeliahka diri ari ngereja pengawa nya baru tang idup aku sunyi. Ba semester kedua, aku enda ulih ngenatka diri kelalu sunyi. Aku berandau enggau staf ba Holbrook Indian School ti selalu betalipun enggau aku. Pekara ke nyelai, siti pengawa baru dibuka ba sekula nya lalu sida dekaka aku pulai baru ngambika gawa ba kolej nya sereta mega nyambung sekula aku ba timpuh ke sama nengah program ti disediaka sekula nya. Jauh bida asai sekula ba Kolej Teknik nya enti dibanding enggau Holbrook Indian School. Holbrook nya meh asal menua aku. Aku gaga ulih pulai ngagai menua diri empu. Juluk ati aku iya nya deka pulai ngagai Union College nembuka pelajar sekula aku. Tang, aku besampi ngambika Tuhan nyediaka jalai ngambika aku enda berutang ketegal neruska sekula nya. Aku nemu Tuhan bisi perambu ungkup pengidup aku. Tolong besampika aku lebuh aku ti terus nitihka perambu Tuhan enda ngira kini pen Iya ngiring aku. Terima kasih ke pemeri Sabat ke-13 tiga. Taun ke udah ti ulih kena ngepunka endur gym sereta pusat pengerai ti diberi nama New Life Centre ba Holbrook Seventh-day Adventist Indian School. Pemeri nuan ba kuarter tu deka nulung nembuka rengat kedua pusat pengerai nya. Sekula nya deka mantu bala orang asli Amerika sereta bala belia ti bisi penyakit lebih berat tubuh, penyakit jantung, kemi manis, sereta mega nyeliahka pengawa munuh diri. Nya aja berita misyen kitai kena saritu, Selamat Hari Sabat. Selamat Hari Sabat ngagai semua bala kitai lalu batang pelajar Sekula Sabat kitai minggu tu iya nya Idup enggau Orang Mayuh. Tu pelajar lumur satu ba kuarter tiga kitai ba taun 2021. Nyadi ke uji ti besai idup begulai enggau orang mayuh ti gawa 24 jam sehari sereta tujuh hari seminggu. Kati kitai mensia ulih gawa bejurut-jurut hari? Sampai seminggu nya kitai enda ngetu dalam pengawa kitai. Mayuh dipeda kitai nya, tang kitai tu ukai mesin. Kitai enti kitai meda kerita enti pengelama iya bejalai nadai ngetu-ngetu pen tau ngerusakka enjin kerita nya. Nyadi baka ni kitai ulih belelak ari semua pengisuk ti bisi ngelingi kitai? Kati Bup Kudus bisi nerangka kitai, ngajar kitai ngasuh kitai belelak? Nyadi tu utai ke ka diserungkaika kitai lalu kitai semua perlu belelak nitihka pelajar iya ke ditekan ditu iya nya Tuhan mega ibuhka pengelelak kitai mensia. Bisi diberi iya awak endur kitai belelak. Iya nya Tuhan Yesus udah ngajar kitai mega bisi disebut dalam Bup Kudus lagi kitai deka nyerungkai dalam pelajar Sepekat Lama. Enggau sepekat baru, Lalu kitai mega belelak ti enda betuaika Tuhan nama penyadi ngagai kitai enti kitai enda belelak. Dalam Bup Kudus endang terang madahka kitai dalam bup Ulang Adat bagi lima ayat 14, ngasuh kitai ngetu, ngasuh kitai belelak dalam pengawa kitai. Ukai semina kitai mensia tang jelu tupi kitai, orang ke datai ngagai kitai, orang ke ampar, enggau sapa-sapa ke diau enggau kitai. Ulang Adat bagi lima ayat 14 ku iya tang hari ti ketujuh nya hari Sabat ti diserah ngagai Tuhan Allah Taala kita. Ba hari nya kita enda tau gawa. Temuka kita empu tauka anak lelaki kita tauka anak indu kita, tauka ulun kita ke lelaki tauka ulun kita ke indu tauka jelu sapi kita, tauka keledai tauka jelu tupi kita, ngambika ulun kita ke lelaki enggau ulun kita ke indu sereta enggau kita empu belalak. Nyadi tu disebut dalam bup Penyanggup Lama kitai dalam Ulang Adat bagi lima ayat 14. Nya alai semua kitai begunaka belelak. Pemungkal bagi dua ayat satu enggau tiga. Ngambika kitai bisi meri ari kitai endur kitai belelak dalam semua pengawa kitai. Nya alai Tuhan nyediaka timpuh ti patut endur kitai belelak. Belelak, ku Tuhan tu nyengkaum ba tubuh sereta mega ba runding kitai ngambika kitai ulih regas baru dalam pendiau kitai. Nyadi dalam Pemansut bagi 20 ayat lapan enggau 11 ku iya Tuhan ngasuh kitai belelak 24 jam sepengudah enam hari kitai gawa lalu bekaul enggau Tuhan ba timpuh nya. Tu berita manah ngagai semua bala kitai. Anang kitai tak gawa seminggu enda tepulka kitai ba tujuh hari tang Tuhan empu madah kita enda tunda ba hari ketujuh kita enda tunda belelak dalam pengidup kita. Tuhan ibuhka pengelelak kitai mensia. Nya alai dalam bup Jeremiah bisi ngerikod 45 bagi ayat tiga ku iya ditu, Nuan bisi nyebut tusah amat meh aku tu, udah ga aku tu pedis, agi ga Tuhan nambahka penusah ati aku. Aku nyau lembut tulang bedemuh lalu enda ulih belelak. Tu nembiak Tuhan tu. Iya ke nama Baruk, iya tu nyadika sekretari ungkup Nabi Jeremiah. Nyadi iya enda ulih tinduk, iya selalu ka gawa laban penusah ke datai mangka sida iya. Laban dalam bup Daniel bagi satu ayat satu bisi nyebut Jerusalem betunga enggau penusah iya ke ka mangka menua sida iya nya Nebuchadnezzar nyerang sereta ngerusak lalu ngerumpak perengka dalam rumah sembahyang setaun sebedau nya. Nya alai tadi tu ngerugaka runding iya lalu iya enda ulih belelak dalam runding iya ba Tuhan. Tang Tuhan selalu malik ngagai nembiak Iya, laban Tuhan ibuhka pengelelak kitai enti kitai endang betuaika Allah Taala. Nya alai bisi dua iti chara iya ke diberi Tuhan ngagai Baruk ngambika ati iya tau lantang, iya nya, ku iya, Tuhan empu madah, Aku nemu pemedis nuan. Lalu pia mega ngagai kitai semua bala peninga, lebuh kitai nyadi orang Kristian, kitai bisi Tuhan, Iya nemu pemedis kitai. Sebaka mega enggau Baruk, ku iya, Aku nemu pemedis nuan, naka pemedis aku ti ngukum bala anak aku, ngambika ngerusak anak ti udah ditempa, dijaga sereta dikerinduka aku. Iya nemu, lebuh utai tu nyadi ba dunya tu, iya mangka semua orang enda milih enda bisi pengarap tauka enda. Tang Tuhan, Iya ke dipadah ngagai Baruk, rahsia Iya nya lumur dua tu, iya nya, Iya deka ngintu nuan, ku Iya. Taja pen benung dirusak, Aku deka ngasuh penusah ti besai ninggang semua mensia, tang nuan semina ulih ngidupka nyawa diri aja di sebarang endur nuan bejalai. Aku ti Tuhan udah bejaku Jeremiah 45 ayat lima. Nama reti tu deh? Reti nya kitai ke bisi pengarap taja semua penusah ditapi semua mensia diasaika kitai orang ke Kristian, tang Tuhan bisi meri pengelebih ngagai kitai. Nama pengelebih nya? Semina ulih ngidupka nyawa diri. Taja orang bukai mati, tang Tuhan deka nyelamatka kitai baka Iya ke udah meri nyawa ngagai Baruk, lalu tu tau nyadika chunto kitai. Tuhan ngembuan semaya spesial sereta badas ungkup tiap kitai ti napi penusah sereta pemerinsa. Tuhan deka ngasuh kitai belelak ba tengah pemerinsa kitai. Belelak ba Sepekat Lama bisi disebut ba Pemungkal dua ayat dua, ku iya, Ba hari ti ketujuh Allah Taala tembu ngereja semua pengawa Iya, lalu ngetu gawa. Nyadi tu semaya Allah Taala ngagai semua ba kitai, laban Tuhan ngemeratka pasal belelak. Enti kitai nadai belelak, kitai tau sakit enti kitai ngereja pengawa kitai enda ngetu-ngetu. Tang Tuhan ba Pemungkal dua ayat dua nekanka kitai, iya nya Tuhan rinduka pengawa kitai belelak enti kitai udah gawa ba amat-amat. Bisi sekeda jaku Hebrew deka dipelajar kitai ditu, iya nya jaku belelak ba Sepekat Lama. Nyadi ba Sepekat Lama tu mayuh jaku diguna kena orang belelak. Nombor satu iya nya Sabat. Sabat ba reti Pemungkal bagi dua ayat dua ngagai tiga enggau Pemansut lima ayat lima iya nya ngetu gawa tauka belelak. Tauka bisi pemisi nya reti Shabbat tauka Sabat. Lalu jaku kedua iya nya Nuak. Noak bisi disebut dalam Pemansut 20 ayat 11, Deuteronomi 5 ayat 14, Job 3 ayat 13 enggau Penyampau 10 ayat 36, enggau 2 Raja-Raja 2 ayat 15. Nama reti jaku Noak tu? Iya nya belelak mega diguna dalam undang-undang ti numur empat. Okay, nyadi tu bisi disebut dalam jaku tu neh. Lalu yang ketiga iya nya syakat. Syakat tu dalam bup Joshua bagi 11 ayat 23. Nama reti syakat tu? Reti syakat disebut ditu iya nya deka belelak, ngasuh tenang, damai sereta ngelantang. Nya jaku belelak iya ke diguna enggau jaku asal syakat. Lalu yang keempat iya nya raga. Raga reti nya ba Ulang Adat bagi 28 ayat 65 enggau Jeremiah 50 ayat 34 bisi diguna jaku asal tu iya nya dikena dalam pengarap ti enda taluk. Lalu tu mandangka kitai ti enda ulih belelak. Bisi ke orang kelalu enda ibuhka jaku Allah Taala. Tang mandangka kitai ti enda ulih belelak tu diguna jaku tu orang iya ke kiruh dalam pengawa sida iya enda ulih beristirahat, enda ulih berehat, enda ulih belelak dalam pengidup sida iya, jaku tu diguna ungkup sida iya ke kelalu kisuh lalu enda talukka jaku Allah Taala agi. Iya kelima iya nya Syakap. Syakap mega bisi direkod dalam bup Ulang Adat 31 ayat 16 enggau 2 Samuel bagi 7 ayat 12. Reti nya gali, tinduk enggau mati. Bisi lima iti jaku iya ke diguna pasal belelak dalam penyanggut lama. Lalu tu iya ke reti iya ke enda tunda ditemu kitai pasal jaku belelak tu mayuh neh ukai semina Shabat tang Nuak, Shakat, Raga enggau Shakap bisi direkod dia dalam penyanggut lama. Nyadi Jesus mega bisi nguna jaku belelak. Nyadi bisi direkod ba bup Mark bagi 6 ayat 31. Iya lalu bejaku ngagai sida, Aram kitai mupuk ngagai endur ti sunyi kediri kitai aja, lalu belelak dia enda lama. Laban mayuh amat orang datai pulai. Datai ke Jesus enggau bala murid iya nyau nadai peluang alai makai. Mark 6 ayat 31. Belelak reti nya ba Jesus tadi mai sida tadi pansut ari orang ke mayuh. Nya mega disebut belelak laban sida nadai endur. Awak sida belelak kelalu mayuh utai dikereja sida, sida empu pen enda ulih belelak. Enda ulih belelakka runding sida iya ke tubuh sida tu tau ngujungka sida iya sakit. Nya alai Jesus meri chunto ke kitai, kitai mensia tu enda tau enda belelak. Ari segi fizikal kitai, ari segi uhh mental kitai, ari segi pengarap kitai. Kitai enda tau enda berehat laban enti kitai enda berehat tau mai penusah ke besai. Lalu sekeda jaku Greek. Iya ke diguna pasal belelak ba penyanggup baru kitai meda tadi. Uhh tadi kitai bisi nyebut pasal sepekat lama bisi lima iti jaku diguna dia pasal belelak lalu sepekat baru kitai mega deka meda jaku asal itu neh ba jaku iya ke diguna ditu anapau ba Matthew 11 ayat 28, 26 enggau 45, 1 Korin 16 ayat 18. Reti anapau tu iya nya belelak. Lalu sida deka nama diregaska. Tu mandangka belelak ba tubuh sereta mega ba moral kitai. Ari segi perangai kitai mega, kitai enda tau enda kitai nimpuhka diri kitai ngambi kitai pengarap kitai nya regas ba agi ngambika moral kitai nya tadi manah agi dalam pengidup kitai. Anapau. Nyadi jaku kedua diguna itu iya nya Eshikajo. Okey, Eshikajo tu tadi ba Lukas 23 ayat 56, 1 Tesalonika bagi 4 ayat 11 enggau Surat Kerja Rasul 11 ayat 18, iya nya belelak ba hari Sabat, idup ti jenuh. Orang ti nadai tuju lalu jenuh aja. Nya reti jaku Hezikazo ba senentang jaku belelak. Uh, te nyelai jaku tu neh Hezikazo. Lalu pia mega kata Pau ke ditu bisi direkod ba Hebrew 4 ayat 4, iya nya ngasuh ngetu mai kitai belelak, belelak dikena dalam Hebrew 4 mega. Jaku kata Pau tu neh ke bisi dipelajar kitai. Di dalam Mark 6 ayat 31 Jesus ngasuh murid iya belelak. Timpuh belelak beguna bendar kena nyaga pengerai tubuh sereta runding kitai. Kitai patut bendar ngambi timpuh endur belelak sepengudah lelak gawa. Nyengkaum mega dalam ngereja pengawa Tuhan kitai perlu mega belelak. Kitai ke pastor, ketuai gerija, ke deacon, deaconess kitai ni sesapa ke gawa dalam gerija. Anang lupa tu. Taja kitai gawa ungkup Tuhan, tang Tuhan ka ke kitai semua belelak, ngambi kitai regas pengawa, ngambi pengawa kitai nya manah, ngambi ke pengawa kitai nya tau menyadi berekat ke besai ngagai kitai empu, ngagai ruang bilik kitai, lalu pia mega ngagai orang bukai. Nama penyadi enti kitai belelak lalu kitai enda betuai ke Tuhan? Bup Pemungkal bagi 4 ayat 14 tauka Genesis bagi 4 ayat 14 ku iya, Sehari tu nuan muru aku ari menua tu enggau ari mua nuan. Aku deka bejalai enggau segau-segau di dunya tu nadai endur alai diau. Lalu barang sapa tetemuka aku, deka munuh aku. Pemungkal bagi empat ayat 14. Ken ngelarika diri ari Tuhan lebuh iya bejaku baka nya. Iya enggai ngaku dosa diri lalu takut kena ukum ketegal penyalah diri. Idup Ken rindu begigaka reta. Ke kaul enggau mensia aja. Idup ti kelalu kiruh enggau pengawa sereta mega enggau naka ulih iya ngereja pengawa sembiang ngena penemu iya empu. Diatu mega nyau deka sebaka enggau ba timpuh nya mega utai ti nyadi enda pia. Lalu kitai meda enti kitai idup 24 jam dalam tujuh hari lalu enda belelak nitihka atur Tuhan kitai deka lenyau tuju idup ti bendar lalu tubuh enggau runding kitai deka lelak kitai nadai timpuh endur besampi nadai timpuh macha jaku Tuhan lalu jauh ari pun belelak sereta pengidup Matthew 11 ayat 28. Nya alai kitai mensia enda tau enda betuai ke Tuhan dalam pengidup kitai. Ken udah meri chunto ngagai kitai lalu nama penyadi ngagai iya kitai nemu ba ujung iya iya ditinggang ke penusah. Ba jaku Allah Taala kitai pagi tu kitai meda tulisan tauka siku penulis ke tebilang ba gerija Seventh-day Adventist Ellen G. White lalu iya bisi nyebut genteran jaku tu ku iya kitai perlu beterima kasih sereta mereti enggau dalam leka jaku. Aku rindu duduk belindung ba iya lalu buah iya manis diempa. Peladai Solomon dua ayat tiga ku iya leka jaku tu enda ngasuh runding kitai udu segaut tang ngasuh kitai ngasaika belelak ti tenang. Aram kitai neduhka diri ba Jesus ari semua panas sereta debu ba dunya tu. Ditu kitai deka bulih pengeregas baru kena ngalahka macham uji di mua kitai. Lebuh ba Jesus, kitai mega deka belajar jalai ngurangka pengirau sereta kitai deka belajar muji Tuhan ba semua berekat ti diterima. Tiap kitai ti ngema ma ti berat patut datai ngagai Jesus lalu belajar ari Jesus pasal pengarap ti ulih ngasuh kitai tenang. Sida deka duduk ba baruh jaga Jesus sereta deka ngembuan damai sereta belelak enggau nyamai. Tu jaku Tuhan ngagai kitai ngambi kitai ngelempaika semua pengirau ati kitai ngagai Tuhan. Lalu pia mega anang lupa kitai pesan jaku Allah Taala ngasuh kitai belelak ari pengawa kitai. Ngambi kitai ulih ngintu utai ke disebut Tuhan dalam Bup Kudus, ngambi kitai diberkat dalam Sabat tu, ngambi dalam pengelelak kitai, sehari tu kitai udah berhenti dalam pengawa kitai, Tuhan deka merekat kitai lebih agi baka Iya ke udah merekat sida Baruk munya kelia. Tuhan merekat kitai semua. Shalom Haleluya. Amen. Remember the Sabbath to keep it holy. Honor the day that our Lord commands us to cease our toiling, and we obey, that we may know Him and learn His patient ways, keeping the Sabbath holy in all our days. Sebedau ngagai renggan ke Kutbah, kitai ngumpul pemeri enggau persepuluhan kitai lalu kitai sama-sama bersembayang. Selamat Sabat, aram kitai besampi. Tuhan Allah Apai kami di Kerajaan Surga, kami sehari tu berasai lantang ati sereta besyukur ulih begempuru baru muji enggau mulia nama nuan Tuhan. Ka ke diatu berekat persembahan enggau perpuluhan kami tu ngambika ngemesaika enggau manjaika pejalai nuan nyangkau jiwa-jiwa ke baru di luar din Tuhan. Pia mega lalu berekat tu lalu meri ke pengelantang pengerai beruang bilik baka ke musim diatu apai kami enda minta lebih minta mayuh laban nuan meri pemujur pengelantang dalam pendiau ruang bilik kami. Nyerah semua tu dalam nama Yesus Kristus nyadi juru selamat semua kami. Amen. Selamat pagi, selamat hari Sabat ngagai semua kita ke bisi enggau program tu. Nyadi pagi tu aku begaga ati ulih mai berita ke manah ari Bup Kudus ngagai kita semua. Nyadi ayat ke dikena aku pagi tu iya nya dalam buku Lukas bagi 23 ayat 34. Ku iya, Apai, ampun sida laban sida enda nemu utai ke digaga diri sida iya. Nyadi dalam Jeremiah 35 ayat 1 ngagai 8, jaku Allah Taala ngagai Jeremiah, ku iya, Alai nuan ngagai peturun Rekap, lalu mai sida iya ngagai Kaaba. Nyadi datai di Kaaba, nuan deka meri sida iya wain tauka arak. Udah nya aku ngagai peturun Rekap, lalu mai sida ngagai Kaaba, lalu ngengkah ngagai sida iya wain, iya nya sebotol wain enggau mangkuk, lalu ngasuh sida iya ngirup. Tang ku sida iya madah, Enda, kami sigi enda ulih ngirup ai bisa nitihka jaku aki kami ke benama Jehonadap anak Rekap. Nya alai ku iya, iya madahka kami, kami enda tau ngirup ai bisa ngambika kita idup lama dalam nguan nguan dunya tu. Nya alai ku iya, kami enggau anak kami enggau bini kami sigi enda ngirup ai ke bisa. Nya alai ke peturun Rekap tu tadi nitihka ajar aki sida ke benama Jonadap lalu sida iya enda sekali-kali ngirup ai ke bisa nitihka jaku ke dipadah ke aki sida iya. Tu meh jaku penudi ke diberi Aki sida Jehonadap ngagai bala peturun iya. Bela menyadi jaku penudi ke diberi orang apin sida mati tauka apin sida ninggal sida nya meh jaku ke beguna amat ke pansut ari ati sida iya. Nya alai Tuan Jesus mega apin iya mati, iya meri tujuh iti leka jaku tauka genteran jaku ke beguna amai dikena kitai ngingat Ke jaku ke dasuh iya titih kitai. Nama genteran jaku nya? Nombor satu, Tuhan Jesus bejaku, Apai, ampun sida iya, laban sida enda nemu nama utai ke dikega sida iya. Nombor dua, ku iya, Bebendar aku madahka kita, sehari tu nuan deka enggau aku di Perdaus. Lalu ketiga, indu Tu anak laki nuan, lalu laki tu indai nuan. Nombor empat, jaku tu Jesus, Apai aku, Apai aku, nama kebuah nuan ninggalka aku? Iya kelima, jaku Tuhan Jesus apin iya mati, ku iya, Aku aus. Iya keenam, Udah tembu. Lalu ketujuh, ku iya, Apai, ngagai jari nuan aku nyerahka semengat aku. Nya alai, kitai mesti patut berunding pasal jaku penudi ke diberi Tuhan Jesus apin iya mati, laban nya meh jaku ke pansut ari ati iya ke penuh enggau pengasih ke kitai. Nya alai bala menyadi, kitai nemu apin Jesus nyebut jaku ke bunyi nya, iya nya Jesus ditangkap benung iya besembiang di Getsemani. Iya lalu dibai ke mahkamah din iya didawa sida iya, tang nadai siku orang ulih tetemuka penyalah ba iya. Mega sekeda orang ke saksi bula datai lalu nuduh iya, tang saksi sida iya enda chukup kena ngukum Jesus mati. Tang pengabis iya nyau ka kebak tawas dia ketuai imam lalu nanya iya, Ku iya, Kati amat nuan tu Kristus? Padahka kami. Lalu Jesus nyaut, Aku madahka kita, enti Ku madahka kita, kita enda arapka Aku. Enti Ku nanya kita, kita enda ulih nyaut Aku. Tang kenyau ari tu, Anak Mensia deka duduk muak ke kanan Apai ke di serega. Nya alai sida lalu nanya iya, Kati nuan tu amat Anak Allah Taala? Lalu iya nyaut, Au, nitihka jaku kita. Udah nya sida lalu bejaku, Nama saksi bukai ke patut ambi kitai? Kitai udah ninga jaku iya enggau pending kitai empu. Nya alai,. Udah kerebak tawas ari, bala mayuh lalu mai iya ngagai Pilate. Lalu nuduh iya, ku sida iya ngagai Pilate, Kami tetemuka iya tu, iya nya nesatka bansa. Iya nagang maya pupu ngagai Caesar, lalu ngaku diri empu, iya nya Kristus, Raja. Udah nya Pilate nanya Jesus, Kati amai nuan tu Raja orang Judah? Ku iya, Au, nitih ke jaku nuan. Udah nya Pilate lalu madah ngagai bala mayuh, ku iya, Aku nadai tulihka kebuah tau ngukum orang tu. Nya alai, lebuh laban Pilate enda ulih ngiga jalai ngukum iya, Dia Pilate tedingaka Herod bisi mega di Jerusalem. Lalu Herod gaga ati lebuh Pilate mai iya ngagai iya. Dia Pilate lalu nanya Jesus, lalu ngaga ngasuh iya ngaga mayuh pengawa ajih. Tang Jesus enda nyaut seleka pun. Udah nya Herod enggau bala sedadu ngeleseka iya lalu beduanka iya. Ngarika iya enggau gari raja, lalu ngengkahka mekuta duri ba pala iya. Udah nya, muak ngirumka iya pulai ngagai Pilate. Ari nya, Herod enggau Pilate bepangan baru, laban semaya tu seduai iya endang bemusuh. Nyadi, Pilate madahka ketuai imam enggau ketuai perintah orang Judah. Ku iya, Aku nadai tetemuka penyalah iya ke ngasuh iya patut diukum. Tang bala mayuh manjung, ku sida iya, Bunuh iya! Regang iya! Lepaska kami Barabas! Barabas nya siku orang ke jai ti ditangkap laban iya munuh mayuh orang. Nya alai, Jesus lalu dibai ngagai siti tempat ke dikumbai kitai Bukit Keruntuk, lalu dia iya diregang enggau dua iku orang ke jai, siku ari kanan, siku ari kiba iya. Nya alai lebuh Tuhan Jesus digayang tauka diregang, dia iya nyebut jaku tu, iya nya jaku penudi keterubah ari iya ketujuh disebut iya Apai ampun sida laban sida enda nemu utai ke digaga diri sida iya. Nya alai bala menyadi, nama pelajar ke patut diulih kitai ari siti ari tujuh jaku ke disebut Tuhan Jesus lebuh iya gitang-gitang ba regang? Nombor satu, pelajar nombor satu iya nya pelajar pengampun. Jesus madah, Apai, ampun sida, laban sida enda nemu utai ke digaga diri sida iya. Bala menyadi, kitai begunaka pengampun. Tanya kitai sapa ke disampika Tuhan Jesus? Sapa ke deka diampun iya maya nya? Aku nyangka iya mega deka ngampunka Judas. Iya deka ngampunka ketuai imam lalu pengulu-pengulu orang Judah. Iya mega ngampunka Pilate tauka ngampunka Herod enggau bala sedadu ke ngeleseka ngeduanka iya. Iya mega ngampun semua orang di dunya tu, semua peturun Adam nyengkaum nuan enggau aku. Nombor dua, iya nya pelajar bebaik. Bup Kudus madah sehari nya Pilate enggau Herod nyadi bekaban. Bala menyadi, tuju Tuan Jesus datai di dunya tu awakka kitai tau bebaik enggau pangan diri lebih agi bebaik enggau Allah Taala. Nya dalam Efesus bagi dua, 15 ngagai 16. Pelajar nombor tiga, iya nya meh pelajar nganti pangan diri. Ditu iya madah Sida iya ngelepaska Barnabas lalu ngukum Tuan Jesus. Nya alai bala menyadi, kitai nemu semua kitai tu bedosa, lalu semua peturun Adam patut mati ketegal dosa laban upah dosa nya pemati. Tang Tuan Jesus datai nganti semua kitai baka Tuan Jesus ke nganti Barabas laban iya nya patut diukum laban iya pemunuh. Nyadi bansa Sawi di menua New Guinea iya nya siku bansa ke ngembuan siti adat iya nya betukar ka anak mit nganti sida ke bebaik. Nya alai lebuh sida betukar ka anak mit sida iya nyadi bepangan baka selama. Iya keempat ke pengabis nya tadi pelajar ari jaku ke Ari cherita ke disebut kitai tadi iya nya pelajar kitai patut rindu ke pengan diri enggau nadai sekat tauka nadai tekat. Nya alai bala menyadi Jesus datai di dunya tu deka nyambut kitai, iya deka nerima kitai taja kitai dalam dosa, iya mati ungkup kitai siku-siku. Dalam Roma lima ayat lapan ku iya madah, Tuhan Yesus mandangka pengasih iya ngagai kitai lebuh kitai agi bedosa, iya mati ungkup kitai. Nya alai Tuhan Yesus lebuh iya diregang ku iya Apai, ampun dosa sida iya, laban sida enda nemu nama utai digaga diri sida iya. Nya alai bala menyadi dalam Kristus, Pengampun udah diberi tu Jesus. Jesus nya meh ulih ngampun semua dosa kitai. Semua dosa peturun Adam ulih diampun laban darah Tuan Jesus empu. Nya alai, nama kebuah kitai enda nerima pengampun ke diberi Tuan Jesus enggau pechuma? Laban iya ngangauka kitai, ku iya, Datai kita, semua kita ke ngemau teka berat, datai ngagai aku. Buka ma kita nganti ma aku. Nya alai nambah ke nya mega iya madah datai kita aram kitai bejurai pasal utai ke dalam ati nuan. Taja dosa nuan merah aku deka ngasuh iya putih baka taya. Nya alai bala menyadi sampi Tuhan Jesus iya nya Apai ampun dosa sida iya laban sida enda nemu utai digaga sida iya. Iya nya Allah Taala deka mega kitai pulai baru ngagai Iya lalu sebilik ngagai Iya laban pengasih Iya meruan belama iya. Aram kitai besampi. Apai kami ke dalam serega, terima kasih laban Nuan udah meri pengampun ke diberi ke dipadahka Nuan ke disampi Nuan ngagai Apai. Awakka kami siku-siku nerima pengampun nya lalu lepas ari pemati enggau penyalah kami. Kami minta dalam nama Tuhan Jesus ti nyadi Juruselamat kami. Amen. Terima kasih ngagai semua kita ti udah mendingka kami ba kebaktian online Sabat tu. Arapka kitai betemu baru ba hari enggau awak ke bukai. Terima kasih. Selamat Hari Sabat.